Leonie, księże biskupie Edwardzie, drodzy kapłani i osoby życia konsekrowanego, drodzy seminarzyści, ministranci i lektorzy. Święty Jan Paweł II często zostawał się z liturgijną służbą wiftaria. Podczas tych zustliczeń він завжди ділився своїми роздумами, дякував за прийняті на себе парафіальні обов'язки, а за добре служіння і приклад життя, через який інші вступають в лави міністрантів. В часі однієї з таких зустрічей він сказав слова, які я хочу передати вам, дорогі лектори і міністранти. Він говорив так: «Ваше служіння біла віфтар'я – це не лише обов'язок, але і великий привілей, справжнє святе служіння. Міністрант займає особливе місце в часі богослужінь. Той, хто служить в часі святої меси, виступає перед спільнотою. Зблизька бачить присутність Ісуса Христа та Його дію в кожному літургійному акті. Ісус присутній там, де спільнота збирається, щоб молитися і прославляти Бога. Ісус присутній в Слові Святого Письма, Ісус присутній особливо в Євхаристії під виглядом хліба і вина. Він діє через священника, який звершує святу месу і уділяє таїнства. Таким чином, в часі літургії ви не лише звичайні помічники настоятеля. Ви передусім слуги Ісуса Христа, вічного найвищого священника. Тому ви, міністранти, особливо покликані до того, щоб бути молодими приятелями Ісуса. Старайтеся поглибувати і підтримувати цю дружбу з Ним. Тоді ви зрозумієте, що Ісус – це справжній друг на все життя». В цих словах святий Іоанн Павло ІІ показує особливе міністрантське покликання, з якого народжується приязнь, тобто близькість з Ісусом, яка виражається в перебуванні біла віфтар'я, де звершується святі обряди. Ви найближчі свідки чуда переміни хліба в тіло і вина в кров. Тому ми дякуємо Господу за ваше міністрантське покликання. Кожний священник робить це в серці, думаючи про своїх міністрантів. Далі в своїх розважаннях папа говорив: «Міністрант часто тримає в руці свічку». Як не згадати слова Ісуса з Нагірної проповіді? «Ви світло світу». Ваше служіння не може обмежуватися лише приміщенням храму. Воно повинно промінити на щоденне життя в школі, вдома, в різних середовищах. Той, хто хоче служити Ісусові Христові в храмі, повинен бути Його свідком всюди. Ваші ровесники чекають на справжнє світло світу. Не тримайте вашого свічника лише в костелі, але несіть факели Євангелії всім тим, які перебувають в темряві і переживають складні моменти в житті. Тому, слідуючи за цією думкою, ви вже є малими місіонерами. Нехай ваші слова і вчинки не приводять нікого до зла, навпаки. Підносьте інших своїм добрим прикладом життя. Про таку поставу ми молимося для вас, дякуючи за добре свідчення,
яке приводить інших до світла віри. І ще одна думка святого Йоанна Павла ІІ щодо майбутнього вибору в вашому житті. Я говорив про приязнь Ісусом, яким би я був щасливим, якщо б з цієї приязні виросло щось більше. Було б прекрасно, якщо б деякі з вас відкрили покликання до священства. Ісус Христос терміново потребує молодь, яка без обмежень і самовіддано віддаться йому на службу. І ці слова також спонукають нас до молитви, тим разом про добрі покликання до священства та богопосвяченого життя. І ще одна інтенція молитви, з якою ми стаємо перед вівтарем. Це подяка за вашу присутність і служіння, яке додає краси літургії. Тому за все ваше добро дуже вам дякуємо. Мої дорогі, день дзisiejszy, а szczególnie ta msza święta, jest naszym darem wdzięczności, jaki składamy Panu Bogu za 11-letnią posługę dla naszej archidiecezji zmarłego księdza infuata Józefa Pawliczka. Jego śmierć dla wielu z nas była zaskoczeniem. Dlatego z wielką pokorą pochylamy się dzisiaj nad tajemnicą życia i śmierci, o której czytamy w Księdze Koheleta. Wszystko ma swój czas i jest wyznaczona godzina na wszystkie sprawy pod niebem. Jest czas rodzenia i czas umierania. Te słowa mędrca stały się prawdą, z jaką przychodzi nam się zmierzyć, gdy składamy Bogu dziękczynną modlitwę za dar życia księdza Józefa oraz gdy spoglądamy na swoje życie, oczekując spełnienia się naszego czasu. Dlatego ten dzień dzisiejszy niech będzie dla nas wszystkich nauką, a nauczycielem niech będzie życie zmarłego księdza Józefa. W liście do Hebrajczyków czytamy: Jezus Chrystus wczoraj i dziś ten sam także na wieki. Doskonale odpowiada jej aklamacja po przeistoczeniu. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Te prawdy przez nas wyznawane mają jakieś szczególne odniesienie do trzech cnót teologalnych – wiary, nadziei i miłości, którymi kierował się w swoim życiu ksiądz Józef i które pozwoliły mu usłyszeć i odpowiedzieć na wołanie Boga. Oto ja, poślij mnie. I posłał go Bóg do wspólnoty kościoła katowickiego i lwowskiego, któremu wiernie posługiwał przez dziesiątki lat. Czynił to według cnoty wiary, nie dając się zwieść z obranej drogi. Dlatego za świętym Pawłem apostołem możemy z czystym sumieniem powiedzieć, że ukończywszy biegu swego życia, ustrzegł wiary. Nie poszedł nigdy na kompromis ze światem, budując go na piasku, ale trzymał się Jezusa. Dlatego żadna zawierucha dziejowa, jakiej był świadkiem, nie zrujnowała w nim wiary. Stało się tak, ponieważ zbudował dom swego życia na skalę, którą jest Chrystus. Wiara pozwoliła mu przyjąć drugą cnotę, jaką jest nadzieja. Nie była ona dla księdza Józefa tylko optymizmem i dobrze ułożonym planem życiowym. Ona była dla niego rzeczywistością, która przeniknęła całe życie, a jej spełnieniem było pragnienie zbawienia. Dlatego oparł ją na Bogu, a nie na własnych ludzkich siłach. Karmił nadzieją lekturą Pisma Świętego, odnajdując w nim myśl Boga nie tylko jako zapis historyczny, ale codzienność życia i najprawdziwszą prawdę. Nie ze świata czerpiał natchnienie, ponieważ dobrze wiedział, że świat jest zmienny w swych poglądach. Dlatego w nauce Jezusa i Kościoła widział spełnienie samego siebie.
Wiedział również, że wyrazem nadziei jest też modlitwa. Dlatego potrafił składać ręce do modlitwy. Myślę, że dobrą charakterystyką takiej postawy księdza Józefa będą słowa papieża Benedykta XVI, który pisał: jeśli nikt mnie już więcej nie słucha, Bóg słucha mnie zawsze. Jeśli już nie mogę z nikim rozmawiać, nikogo wzywać, zawsze mogę mówić do Boga. Jeśli nie ma już nikogo, kto mógłby mi pomóc tam, gdzie chodzi o potrzebę albo oczekiwanie, które przerastają ludzkie możliwości trwania w nadziei, On może mi pomóc. Modlitwa była nadzieją i zapewnieniem, że nigdy nie jest się całkowicie samotnym. Wiarę i nadzieję dopełniała w jego życiu cnota miłości Boga i bliźniego. Miłować Boga znaczyło dla niego naśladować Boga, a miłować bliźniego znaczyło mieć dobre oczy, by widzieć potrzeby bliźnich i mieć dobre ręce, by móc mu pomóc. Jest jeszcze jeden wymiar cnoty miłości w życiu księdza Józefa, to wspieranie najbiedniejszych. Czynił to bardzo dyskretnie, ze słowami: niech nie wie twoja lewa ręka, co czyni prawa. Oraz: cokolwiek uczyniście jednemu z tych braci najmniejszych, mnieście uczynili. Dobrze wiemy, że większość życia kapłańskiego, żyć księdza Józefa, to praca w kurii biskupiej, najdłużej w Katowicach, a przez ostatnie 11 lat życia we Lwowie. Ta praca to była posługa miłości. W każdej sprawie widział ludzi, którzy zwracają się do kurii. W tej pracy na pierwszym miejscu był człowiek potrzebujący pomocy. Jemu należało poświęcić swój czas. Dlatego też miał zwyczaj mówić: zróbmy, co mamy zrobić i róbmy dalej. Moi drodzy, zdaję sobie sprawę, że słowa nie oddają całej prawdy. Zdaję sobie sprawę, że można jeszcze wiele dopowiedzieć. Resztę pozostawiam już Panu Bogu, a to, o czym powiedziałem, uważam, że jest nam bardzo potrzebne, aby nasza wiara, nadzieja i miłość były prawdziwe. Aby nigdy się nas nie powstydził, tak jak ja dzisiaj nie wstydzę się księdza Józefa, ale jestem mu wdzięczny za ogrom dobra, jakim ubogacił archidiecezję lwowską. Od jakiegoś czasu mawiał, że jeśli wyjedzie ze Lwowa, to tylko w jedną stronę. I to przeczucie spełniło się, kiedy Wielki Czwartek, 1 kwietnia, Bóg powołał go do siebie. Wierzę głęboko, że jego dobre czyny idą za nim. Wierzę głęboko, że Bóg odłożył dla niego wieniec sprawiedliwości. Wierzę głęboko, że słowa Ewangelii: ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami, kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić, stały się dla księdza Józefa kluczem wierności, który otworzył mu dom Ojca. A ta Eucharystia i nasza wspólna modlitwa przyczynią się do tego. Amen. Покладаючись на безмежне милосердя Боже, просимо Господа про благодаті, що потрібні Святій Церкві, нашій Батьківщині і нам особисто.